comida natural para 8 perros. Pensé que ni de broma podía permitírmelo hasta que conocí Wow and Cat. Todos los perros merecen una alimentación balanceada, pero no ultraprocesada, sino 100% natural. Desde siempre me he preocupado por su alimentación, pero desde que son tantos, alimentarlos bien sin gastarme un dineral se me complica. Una opción era cocinarles yo misma, pero no tengo tiempo para eso. Con Wow and Cat me lo puedo permitir y además sé que comen súper bien y les encanta. Te cobran el precio justo y además la variedad de proteínas y formulaciones que tienen es increíble. Así que si te pasa como a mí, que pensabas que lo natural era imposible con tantos perros y grandes, entra en wowandcat.com, calcula su ración y presupuesto mensual y sorpréndete.